Есышьыжьымҭан агаз ныҟәызго амашьынақәа абаллонқәа рықәҵаны абазақәа рымҩаду аҿы игылоуп. Анаҩс урҭ рныҟәцаҩцәа агаз рҭахуп ҳәа адырра ахьроуа аҭыԥ ахь ауааԥсыра ирызнаргоит. Убри иаан иҳәатәуп агаз ахәԥса ишацлаз. 700 мааҭ иаԥсаз 1100 мааҭк иаԥсоуп. Аҟәагаз аусзуҩцәа ирҳәоит, мышкы иалагӡан 10 баллонк рҭир шралшо, иҟоуп ианеиҳаугьы. Ҳара ԥшь-машьынак ҳауп абри араион ақалақь аҩныҵҟа. Аԥшь-машьынагьы аус аауеит еиԥымгӡакәа. Аҭел иаҳзасыр, инаагоит, ираҳҭоит, ҳус убриоуп ҳазҿу. Иахьа иҟалоит 15 ргар ауеит, иахьа 20 ргар ауеит, хәба рыда анырымгогьы ауп ҽнак. Есқьынгьы еиԥшӡам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Витали Корсанти иҳәоит, агаз абаллонқәа 2014 шықәса раахижьҭеи ишрымԥсахыц, аԥхьаҟа уи гәҭакыс ишрымоу. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны иаҳҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы агаз ахархәара еиҳа имаҷхеит, иҟоуп агәаанагара уи зыхҟьо ахәԥса иахьацлаз ауп ҳәа. Да, был спрос, да, на газ, но резко упал. Вот у нас с января, если взять, провести анализ аналитический, то где-то упал на процентов 25-30 спрос на газ. В сравнении с прошлыми годами потребление газа было в месяц где-то в порядке 150-200 тонн. Да. Сегодня мы еле-еле потребляем до 150 тонн. Еле-еле. Это и то сейчас под Новый год, под какие-то праздники могут, а так в обычном режиме. Ашәахьеи аԥшьашеи агаз абаллонқәа рырҭәразы аамҭа азылхуп, анаҩс амашьына рныҟәцаҩцәа ҩаԥхьа ауааԥсыра рымаҵура иналагоит. Абри ахы иахо бжьысуеит. Абри ианабжьыслак, нас иҳаманы ҳцо. Уи ара отметка ҟаҳҵоит, амел ҳамоуп. Абна иҭоуп амел, абри ианаҳҵоит брак ҳәа. Нас ираҳҭоит уа. Уи ианраҳҭалак, дара иамырхуеит, абри иахырхуеит, иаадырҳәуеит, агьцаӡам. Иахьазы агаз зҭоу абаллон аҩны инаганы 1100 мааҭк аԥара иаԥсоуп, аха уи ахә иҵегьы иацлар алшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.